Jotono lam soko sini YouTube channel tini ni o video ke norong bo Simon kana miani salo tifra idol te program ajago kebangma borono te video live khaitung puru khoroksa tifra sa suak ngai nai ajaga abul tabul ungma bai thapra rok reja khate belaino lasima sisa tubu ung khani bo sengkha khayo thapra reja marok te bini video rok tabuk belai kheno barlung tongote a borok sabung kake agi salmana nang honne te jiri khoknai a borok norong bo jotono sini kana hani bo kha khayo bini mongkake Prosenjit bongka kaisa jorani news ate koktoma thumnai roksate suak ngai abul tabul ngai tongkake dofani bagele sabakok sasinai norno wansuk na sidi duniyawo tetamuba nungrabo tongsi hediba a bisingo habinote bui live khaitongma jagawo tirfra idolno mathana nayu rokni bo sung Simon ka tangi himale suak ngai ne a jaga bui live khaitongma jagorogo abul tabul ngai tongui bohni bo sung Simon ka jate sini team rok o video details namani jaga sung hai nei Simon ka te a jagawo volunteer tongnai tipra salu korok bai bote thapara rok rijaka a thapara rojangmani norong video nainam busungka ke sini WhatsApp channel lo review rijak jori senrong sini WhatsApp channel ni bakangte nainam busungka ke description box lo sini WhatsApp channel ni link review rijak norong endi thanginai nainai di te follow bo khairake belaino chanai tangi himale sung sekang no sini WhatsApp channel no sung update bo ruwiru genorong jotono te tinini o video no nugui buisi bo mangkhana khoroksa koktoma thumnai pra ajelo thanginai tipra solo korok live telecast khaitongma jagawo thanginai bui live khaitongmani aborong no muthanna rok naine te chua khepek abul tabul ngai tongu yungkake bui bebonote nai tongsinai thapra rok berja khinani bele abono nugule tabu tipra solo korok belakhono joli jagi tongkha a jeta thapra rejangnai jeta suak ngai abul tabul ngai bongkha jorani news ni koktoma thumnai hinai sung Saimaka manake a jorani news ni a channel ni manake koktoma rok thumu o borok te sot chathe diba genorong bo bono jotono baksa tubu sinina hanebo angkha kayu ke jori sunrong o video no share khair di noroni dol heke bo noroni family rogo tangi hinmale omo hai koktoma thumno raksite chuak ngai abul tabul ang tongkake te chrai khonai tongnai rok next generation chrai rokle oma hairong nugile tamune sikinai ajago kebang mate chrai hindi okra handi a tirfra idol choli tongpuru program belai khana chrai rok che rogo asugui nai tongnai rok o borono nugui bokha rogo tamrok wansukona abule borong wansugui janai nijini sak tongthokse tongna payangkake te tam sajinai single yang video kok toma thuma jagang kile dofane bogi kok sacha yang te kaise dingke mani hamia bajeti chuaru nungise abul tabul kake abo norno bujina sidite ge jori senongo video saja tongke like te share khadi a jaga bota mota mong khate botaga choparo khajamani a video ni clip kissa naine di jothoti prasani aruno o video songinang thungte jate tafono koktoma thumi tongnai rok chuaru nungi tohke norong bo bat khajete chuaru nungi masange tangi hinmale ti prasano norong se nugiano nugrai nong se hiano sirnai nong se chuaru nungi hainkake ti prasarong ni bagale sabo korong ti sanai te nungbo bobo haibo podre pod unglo inke abo bo norongno wansungna sidite sini next generation chrai rongo sung bahake phorongnai ge joto ti prasini aruno songinang thung o video ni clip kisa naine di ti prasa aiglok thung अरे नों तो जाजेस दा नो इका नाने फके नाइ तोनिता नि जागा नो आसु तोनता नोंलाय VIP सा आसु तोंला VIP यो नुतान VIP आसु तोंमा आबा हेबले को दो नों थानि तंग बनो जबरदस्त खाइदोंबा आं जबरदस्त खेले नों चल नो